Di tengah kemodernan, ternyata warga masih kada menghilangkan ritual tradisional nang dilakukan urang bahari. Batolak bala itulah ritual nang dilakukan warga RT 01 RW 01 Pasar Lama Banjarmasin Tengah malam Rabu 27 Juli 2021. Hampir saban rumah wan jalan nang mereka lalui dikubui lawan banyu kambang sebagai syarat membersihkan dari segala mara bahaya wan mendinginkan suasana kampung agar terhindar dari bencana kebakaran. Di tengah kemodernan, ternyata warga masih kada menghilangkan ritual tradisional nang dilakukan urang bahari. Batolak bala itulah ritual nang dilakukan warga RT 1 RW 1 Pasar Lama Banjarmasin Tengah malam Rabu 27 Juli 2021. Dengan penerangan seadanya, puluhan warga nang rumahnya tepat di jantung kota Seribu Sungai ini pun mengelilingi kawasan kediaman mereka dengan dipandu saseorang ustadz sambil membaca doa-doa burdah. Sementara sebagian warga lainnya menyiramkan banyu nang berisikan kembang ke rumah-rumah warga nang telah mereka lalui. Hampir seberataan rumah wan jalan nang mereka lalui dikubui lawan banyu kambang sebagai syarat membersihkan dari segala mara bahaya wan mendinginkan suasana kampung agar terhindar dari bencana kebakaran. Ustadz Muhammad Fauji wayah takuni Prima TV memadahkan, tradisi urang bahari ini tetaplah dijalankan lantaran sangat baik di situasi nang masih pandemi virus COVID-19 ini. Ustadz Muhammad Fauji pun berharap melalui ritual tolak bala ini kada hanya virus COVID-19 nang hilang, tapi jua warga terhindar dari segala musibah, khususnya musibah kebakaran. Ini malam ini tolak bala lah, Nggih. Tolak bala biasa. Nggih. Yang biasa itu tolak bala ini dasan urang dasan kebakaran lah, Nggih. Supaya terjauhkan dari kebakaran. Cuman sebenarnya bala napa haja, ibaratnya itu kada nang kebakaran haja. Nah, mudah-mudahan jua malam ini kampung sini mengadakan tolak bala ini, nah mudah-mudahan nah wabah dan segala penyakit segala macam nih diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama nang mewabah wahini nah. Nggih. Corona ini mudah-mudahan kita dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini memang tradisi nang baik, alhamdulillah tah. Tradisi urang bahari nang baik ini tah. Jadi insya Allah mudahan barakah haja berataan tah. Amin. Digelarnya ritual tolak bala oleh warga RT 1 RW 1 Pasar Lama Banjarmasin Tengah ini lantaran mendapat habar adanya dua urang warga wayah duduk santai di hadapan rumah di tengah malam, tiba-tiba melihat cahaya habang nang kaya api di sekitar bangunan bekas Bioskop Merdeka. Menurut kepercayaan urang bahari, cahaya habang nang terlihat atau muncul pada malam hari ini adalah jelmaan dari hantu api. Supaya terhindar dari segala musibah, khususnya kebakaran, maka warga pun bermusyawarah untuk menggelar ritual tolak bala.